Komrat kasabasının yaşayanı Praskovya Arnaut işledi 45 yıl. Onun pensiya parası kurêr 2000 ley. Karı yalnız yaşêêr. Yaşamayı uç-uca getirer. Svet ödersin, suyu ödersin, gazı ödersin, telefonu ödersin. Ne kalêr bana? 2000 dä kablederim pensiya. Nasıl var nicä öter? Bir sıra finans yardımını devlettän var nasıl kabletmää canavar ayından 2023-üncü yılın bitkisinädän. İmää hem uslugileri ödemää. Başka yana, naşo bin, 1500 kablederim, naşo bişey. Na gaz, svet, su, hepsi musor. Mesela telefonluk hepsi lääzım. Az çok, spasibo. Verecez deyni bu hepsi nesneleri, borçlar, то есть. Ne isteer, o gaz, svet. Конечно, деньги эти нужны. Это самое, обувь хочется. Elbetki, para lääzım her erä. Ayakabı da satın almaa lääzım. Harçları da ödemää. Hepsinä para lääzım. Оставляет себе, вот, я знаю, как получается. Конечно, нужны деньги. Kabletmää finans yardımını var nasıl nicä pensiya ya da posobiye. Pensiya gelärsä bank kartasına, ozaman orayı geçireceklär bu parayı da. Ama erlim poçta, ozaman poçta bölümündä. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazako, GRT Haberlär.